Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru yang ulun muliakan, wabil khusus Habib Zainal Arifin Ba'bud beserta Habib Nur Hasan bin Ibrahim Al-Kaf, tuan guru kita, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Mustafa, Tuan Guru Kiai Haji Nur Mahmudi beserta seluruh majelis guru, guru kita Kiai Haji Ruhuddin, pengasuh Pondok Pesantren As-Salimin, dan sahabat kita Tuan Guru yang akrab disebut dengan Tuan Guru Uas Banjar. Beliau pernah ke Kuala Tungkal dan kai beliau ini adalah guru ulun. Dan terima kasih saya sampaikan, perantaraan sidin saya dapat hadir di tempat ini. Mudah-mudahan kehadiran kita bersama menyebabkan Allah turunkan rahmat di sekitar kita. Amin, Allahumma amin. Di dalam Al-Quran Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Kata Allah, berikan peringatan baik olehmu, hai Muhammad, maka sesungguhnya peringatan baik itu akan ada manfaatnya kepada kita orang-orang beriman. Di dalam kitab tafsir Sawi, manfaatnya diadakan peringatan untuk kebaikan paling kurang ada dua macam. Maka itu, setiap acara apa saja diadakan peringatan, pengajian. Bulan Maulid diadakan peringatan, diadakan pengajian untuk saling ingat-maingatkan bahwa Nabi itu bukan orang sembarangan. Nabi itu basyarun la kal basyar. Nabi manusia tapi kada sama dengan kita manusia. Kita lahir ke alam dunia liwat ibu kita. Nabi sama, tapi kada sama dengan kita. Kita sakit orang tuha kita, Nabi tidak. Jadi kita ni tuhuk dah baulah sakit kawitan. Orang melahirkan tu bukan nyaman. Cakanya nyaman beranak tu, ibu-ibu tu tiga kali seminggu hakun beranak. Cuman ngalih beranak tu asa rabit dunia. Kalau Nabi kada. Kalau kita lahir penuh dengan kotoran, Nabi sedikit pun kotoran ndak ada melekat pada tubuh Nabi. Sampai wafat Nabi, lalat kada berani hinggap singgah di badan Nabi, karena tidak ada manis dunia pada Nabi. Kalau kita lalat balangganan, apalagi bisul pacah, mangkin lalat kada mau jauh, tarabang-tarabang babulik pulang. Kenapa? Sebab karena kita ada manis dunia. Kita bisa beludah, Nabi jua bisa beludah. Tapi ludah kita kada sama ludah Nabi. Ludah Nabi bawa barakah, ludah kita bawa musibah. Kalau kada percaya pian ludahi nang di higa tu. Mun kada dikerokot din coba. Kan zaman perlu bukti, mun kada percaya buktiakan aja. Nabi habis beperang sampai di Ja'ranah kehabisan banyu. Sagin minum dah ada, hagin baudu dah ada, tancapkan Nabi anak panah mencurat banyu jadi sumur Ja'ranah. Banyak orang mandi di sana, banyak orang minum di sana, baudu di sana. Datang orang musyrik, dilabuhinya racun. Kada kawa minum lagi. Datang Nabi, ludahi Nabi jadi ubat. Nang kita meludahi banyu kawan, kada diminum kawan lagi. Makanya ulun kada handak meludahi orang. Ada orang menyegakan ulun minta ludahi anaknya. Anaknya itu pembabal, umur 17 tahun. Ulun kada wani meludahi. Kaluko tambah bebungul anak orang. Sakalinya kaluarnya yang taludahi, kuitihi banganga. Jaku ngini, mun diludahi bisa belawan ludah. Mun kagaganalan orangnya sudah. Kita bisa buang air kecil, Nabi juga bisa buang air kecil. Tapi kada sama dengan kita. Kalau kita buang air kecil, babau hancing, rasanya agak pahit-pahit kalat. Mun kada percaya, cobaakan ha. Kalau Nabi dak ada bebau, rasa kada berubah, maka ada sebagian ulama mengatakan, kencingnya Nabi kada najis, khususiyah untuk Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman menginap di rumah Rasulillah, baibadah malam kehausan. Nabi buang air malam ditampung dalam satu wadah, kaina pagi hanyar dibuang. Rupanya Ummu Aiman imbah baibadah haus, cari banyu kada tetamu, ketemulah banyu tadi. Padahal banyu kancing Nabi. Akhirnya diminum habis oleh Ummu Aiman. Pagi Nabi carii kadada lagi. Jar Nabi, "Mana air kencing saya?" Ujar Ummu Aiman, "Sudah habis ulun minum." "Mah," jar Nabi, "itu banyu kamih." "Tapi habis ya Rasulullah." "Baiklah," kata Nabi. "Karena kau sudah teminum air kencing saya, maka dijamin kau kada sakit parut lagi selama-lamanya." Kita jangan coba-coba teminum kamih kawan, malam tu jua sakit parut, cobaakan aja. Kada sama kalau kita bergaul, Nabi juga bergaul. Kita beakhlak, Nabi juga beakhlak. Tapi akhlak Nabi kada sama kita, khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi Al-Quran. Maka kita adakan peringatan agar kita, anak generasi kita, beakhlaklah meniru akhlaknya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampai bulan Rajab, peringatan lagi. Diingatkan kepada kita pentingnya perintah sembahyang lima waktu. Nabi langsung maambili mahadap Allah. Dijemput langsung yang asalnya 50 waktu. Untuk apa? Supaya kita sembahyang lebih hati-hati. Orang kalau mengerjakan sembahyang, jar Nabi, lima macam kemuliaannya. Itu bulan Rajab menerangkan. Kalau ditinggalakan, 15 macam siksaannya, tersebut dalam kitab Targhib wa Tarhib. Di antara siksaan di alam kubur orang kada sembahyang, kaina dipatuk ular. Ular itu kalau sekali mematuk, sakitnya cukup hagin 60 tahun. Panjangnya ular tu perjalanan 1 bulan. Apabila kita berjalan di kepala ular bulan Sa'ban, Ramadan nyar sampai ke buntutnya. Kira-kira ular tu panjangnya, kepalanya di hadapan masjid ni, buntutnya pas di higa rumah Ayu Ting Ting. Itu yang mematuk, bukan tanggung-tanggung. Maka jangan santai melihat anak kada sembahyang, jangan santai. Jangan santai melihat bini kada penyembahyang. Bini jangan santai melihat laki kada sembahyang. Maka bila kada sembahyang, tambahi lagi banyu penarang hati tadi. Tadi kan dua botol, tambahi 20, kada mau jua mandiakan, susubuhan bangun tu sidin. Kemudian datang bulan Ramadan, acara peringatan Nuzulul Quran. Pentingnya kita hidup jangan jauh dengan Al-Quran. Di mana letaknya? Andak anak kita di pondok pesantren supaya anak jangan jauh dengan Al-Quran. Ternyata mulianya orang karena Al-Quran. Makanya Imam Malik radhiyallahu an, beliau mempelajari Al-Quran gurunya 700 orang. Nang kita guru paling betujuh, tu gin termasuk guru silat bedua, belima jua lagi. Imam Abu Hanifah membaca Al-Quran selama hidupnya kada kurang 7.000 kali. Kalau sahabat Utsman setiap sembahyang malam dua rakaat khatam Al-Quran. Kalau Imam Ahmad bin Hambal sembahyang malam terus, ditanya oleh Imam Syafi'i, "Apa yang kau dapatkan?" "Khatam Al-Quran." Kalau Imam Syafi'i bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Kalau Imam Ali Al-Mursifi tersebut dalam kitab Sirajul Qari, 60 kali khatam Al-Quran setiap malam. Umai guru ja, kayapa lajunya? Mana ulun tahu. Ulun gin baca kitab banar jua. Kada suah mendengar. Pentingnya anak kita jangan jauh dari Al-Quran. Kaina imbah bulan Ramadan, Syawal, diadakan lagi peringatan untuk ingat maingatkan, namanya halal bihalal, agar kita hidup bemaaf-maafan, jangan bedendam, jangan menyimpan marah di hati kita. Karena kita ini hidup, ujar Imam Al-Ghazali rahimahullah, tersebut di dalam kitab sidin jilid 3, Ihya Ulumuddin. Allah menyuruh kita hidup nih dua haja, kada banyak. Pertama, hidup jangan sadih, jangan sakit hati, mengakibatkan timbul penyakit hati. Ujar Guru Sekumpul, nang pertama jangan sadih hati hulu. Napa nang terjadi jangan sadih. Sawit murah biar haja, kelapa murah biar haja, kopi kada baharga maraha, awak kada bakabun jua. Ya, bakabun kada deh harunom jua. Jangan sedih. Apa nang kita kahandaki tadahulu urang mamutong. Jangan sedih. Berarti itu bukan ambat kita. Kalau ambat kita, la mani'a lima a'taita. Oh, tidak ada orang yang sanggup menghalangi, ya Allah, kalau Engkau hendak memberi. Maka jangan sedih. Mun takdir kita sugih, nang penting begawi jemput rezeki itu. Mun takdir sugih, sugih haja tu. Mun kada, kada tu. Pinang mahal, 23.000 sekilo nu kami sana. Tapi awak kada bakabun. Ada tanah kosong 5 hektar, tabas din, tanami pinang. 5 tahun akan datang, buahnya labat, panen 6 ton. Sakali dijual 3.000 sekilo. Mana 20-nya? Yang mahal nyiur pulang. Tabang din pinang, tanam nyiur. Bebuah labat nyiur, murah nyiur. Yang mahal sawit. Tabang din pulang. Nyiur tabang din pulang, tanam sawit. Bebuah sawit labat, sakalinya murah pulang, yang mahal kopi. Tabang din pulang sawit, tanam kopi. Bebuah kopi labat, harga mahal, sidin mati. Nah, baik mati kada sugih. Untuk apa sedih hidup? Hagin apa? Melihat apa nang terjadi, taitihi. Di balik itu ada Allah bakahandak. Makanya hidup jangan sedih hati. Ada halal bihalal, bemaaf-maafan untuk saling mencari rida. Sampai pulang anak menikah, kami nusana peresmian anak diadakan pengajian, pakai ceramahan mengingatkan hidup berumah tangga kada sama dengan hidup sendirian. Orang berumah tangga tu ibarat bejalan di tepi pantai. Awalnya pantai itu indah, banyunya kada dalam, harusnya kada deras, gelumbang kada ganal, angin kada kencang. Tapi perlu diketahui, makin ke tangah makin ganal, makin ke tangah makin ganal. Kalau kada bisa bakunyung, banyak tenggelam dalam lautan. Makanya terjadi perceraian di mana-mana karena tidak siap menghadapi kehidupan. Maka diadakan ceramah. Karena pengantin baru tu kalau mula-mula iya, kalau Nabi baiti jannati, rumahku surgaku sampai wafat. Sayyidah Khadijah sampai meninggal dunia ada peninggalan sandal sepasang, ujar Habib Umar Al-Khirid Malang. Sepasang sandal sidin peninggalan Sayyidah Khadijah, ya Allah, senang sidin. Sayyidah Khadijah sudah meninggal, sidin masih mengenang istrinya. Akhirnya dibawa ke masjid tarus, ada orang maitihi. Sakalinya ada orang mandang, Nabi imbah sembahyang dipanggil, "Kenapa ikam pandang sandalku?" Ujar orang yang mandang, "Bagus sandalmu ya Rasulullah." Ujar Nabi, "Ulun sayang nini paninggalan istri, yaitu Sayyidah Khadijah. Tapi karena pian handak, mulai hari ini ambil ha." Pemurahnya Nabi. Kada gampang-gampang. Padahal istrinya sangat disayang. Ini kenang-kenangan terakhir. Kita takaluar bigi mata kawan mandang. Ada bakal menjulung. Mai jurang bagusnya surban guru. Ih, mahal lagi sidin. Itu kada kawa diinta, mahal pang. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaina sudah anak menikah, hamil 7 bulan, pengajian pulang. Diingatkan kalau sedang hamil jangan basing makan. Jangan memakan duit nang dipertanyakan halal atau kada. Bagus katanya dalam kitab Irsyadul Ibad tu kalau bini hamil suruh memakan buah-buahan. Buah nang kulitnya mulus, buah apel. Nah, tu buah nang tadi tu. Apalagi sudah dibacakan cerita kelahiran Rasulillah, 1000 rahmat turun. Makanya rugi bila kada maambil kuih dalam lilang tadi. Masih ada kuihnya, rebutakan ha. Kenapa? Karena ni turun 1000 rahmat. Apabila dibacakan kelahiran Rasulillah, apalagi ditambah dengan membaca ahli bait Rasulillah, zuriat Rasulillah, Syekh Muhammad Saman, maka kalau makanan nang tabuka ni kita makan, maka dia tidak ampih bergerak-gerak kecuali dosa kita nang mamakan diampuni Allah. Makanya untung nang sudah dibacakan itu ada keterangannya dalam kitab Maulid Diba punya Mbah Yai kami, Mbah Yai Subki Masyhadi, Pekalongan, Jawa Tengah. Karena ulun munduknya di sana. Kelebihan-kelebihan makanan yang ada dibacakan kelahiran Rasulillah, 1000 cahaya turun, 1000 berkah turun, tidak memakan kecuali dia memintakan ampun kepada kita yang memakannya. Itu keistimewaannya. Pada jangan makan buah-buahan yang kulitnya kada mulus. Supaya apa? Supaya katanya bila anak tu lahir kulitnya mulus kaya kulit buah-buahan tadi. Jangan makan salak. Kena anak kulit kaya salak begitu. Tapi guru ja ulun alhamdulillah sudah memakan buah-buahan nang mulus-mulus. Tapi kenapa ja anak maka lahir kulit kaya salak? Nasib dah, nah diapakan? Usaha hulu. Sampailah pada akhirnya tahun haulnya Syekh Muhammad Saman, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani. Kita adakan peringatan. Kenapa? Supaya kita mengharap rahmat Allah turun kepada kita. Karena Nabi sudah menjanjikan, zikrul aulia tanzilur rahmah. Kalau kita ni maingat-ingat wali, mengingat-ingat cerita hidup baik sidin, rahmat pasti turun. Maka itu kita membaca. Tapi ada syaratnya, dua syaratnya. Supaya rahmat turun. Tidak pulang kita dari tempat ini kecuali dosa diampuni Allah, berganti dengan rahmatnya. Pertama, kita harus yakin nang kita haul ini wali. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda wali atau tanda ulama warasatul anbiya dua. Dua haja nyaman maingatakan. Pertama, ujar sidin, apabila dipandang menularkan manfaat. Bila kita mandang tu nyaman hati. Padahal gambar Syekh Muhammad bin Abdul Karim tu kan cuman lukisan kalu lah. Kan di zaman dulu kada ada putritan kah? Itu haja nyaman dipandang, apalagi nang aslinya. Makanya di mana-mana rumah itu banyak gambar para habaib, tuan-tuan guru nang terpandang. Kenapa? Karena bila dipandang menularkan barakah. Ulun di mana haja naik malihat-lihat, ulun di mana ada gambar ulun, dede. Kecuali di rumah Guru Hasanuddin ada dua. Karena kami ini kayak kambar pang orangnya, tapi gagah ulun sedikit. Ulun kaya Samsul Bahri, sidin kaya Datuh Maringgi. Yang kedua, tanda orang ulama warasatul anbiya itu katanya bila kita menuruti cakapnya menularkan barakah. Kami tahaddus bin ni'mah di Kuala Tungkal, ulun sekolah di PHI. Tahun 90 tamat, melanjutkan pendidikan ke Pekalongan, Jawa Tengah. Intang Habib Lutfi sana. 4 tahun saya bulik ke Tungkal, dikirim surat oleh ayah guru kami, pengasuh Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat, muridnya sekarang lebih dari 2000 putra-putri. Sidin ini sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Datuk sidin, nenek sidin di Negara, Datuk Ismail bin Tahir. Sidin manggil saya. Memang kalau sidin tu dituruti cakapnya, memang ulun banyak membuktikan, memang manfaat. Ulun nukar Honda, hagin napa, hagin nyaman tulak pengajian. Ujar sidin, untung ikam, dasar untung bujur. Tajual Honda, nukar mobil, nukar motor pulang, di sana kendaraan, di sini, sana Honda, sini kendaraan. Untung tarus. Manukar tanah, hagin baulah rumah, nukar napa duit ikam, jar sidin, nukar tanah, untung ikam. Kada lawas basurah untung, nang harga 2,5 juta, 19 juta dibawakan urang duit. Nang baharga 300 dibayar urang 6 juta. Berarti kan cakap sidin ni menularkan barakah. Dipanggil ulun tahun 95, disuruh maajar di Al-Baqiyatus Shalihat, Kuala Tungkal, Jambi. Ulun sudah baalasan wan sidin, jangan ulun, ulun kada bisa membaca kitab ganal. Ujar sidin, kada, ganal kada, ayuha ka punduk, injam sapida tinjak. Tulakan kami. Asli ulun kada bisa membaca kitab, tapi sidin manyuruh ulun maajari kelas pertama, kelas sanawiyah, satu sanawiyah, kitab Jurumiyah nang batarjamah, sabab habis ulun baca, kada ulun tarangakan kada. Kenapa? Ulun ja kada paham, napa nang ditarangakan. Sakalinya Selasa kana gerhana pulang. Arba datang paninjauan, handak melihat kemampuan santri membaca kitab. Ditanjalkan nang kelas dua sanawiyah, halus urangnya, randah. Nang dibaca kitab I'anah jilid dua. Maka kada bebaris, yang menunjuk orang tu bukan kita. Menceracat membaca, oh majulun ngini. Ngini nang dilajari. Ngini sama dengan ikan simpakul melajari buhaya bakunyung. Dada harapan manang. Bingung ulun, bingung nang mengetes lagi. Pikir nang ngetes, ini baru muridnya kaya ini hebatnya, kaya apa gurunya nang di sebelah. Itulah manang jadi guru nih. Ada nang kada dimiliki murid, tapi dimiliki oleh gurunya. Sakalinya ulun kawa membaca kitab sikit, sikit, sikit sampai tiga aliyah. Ini sudah melepaskan yang ke-24, baru pelepasannya kemarin. Sakalinya ditelepon pulang ulun. Ujar ulun, ujar sidin, ikamlah gantikan caramah karena sidin kada kawa. Disuruh tulak awan anak sidin nang bungsu, nang pengasuh sekarang. Tulakan kami berdua. Ulun kan bisa ceramah, tapi sidin manyuruh ceramah. Tulak ulun. Sakalinya alhamdulillah, dasar jadi penceramah. Sampai ke Banjar sakalinya. Ini berkah, berkah sidin. Karena bila orang alim warasatul anbiya menyuruh, turuti haja. Doanya kada pernah putus. Sampai wafat di dalam kubur makin mendoakan. Sidin hidup, ulun ceramah sudah lari ke daerah Riau sana. Sakali sidin wafat, menyeberang lautan Sumatera sampai ke sini. Itu namanya cakap sidin bila dituruti menularkan berkah. Papagian datang betungkat sidin. Guru Ruhudin pernah ke sana di pondok kami. Jadi batungkat datang papagian. Ujar sidin, ikam suruh kaluarga baulah kuih. Taliwat waktunya kaina. Baulah kuih. Kaina ikam manjual. Ulun suruh ai kaka baulah kuih. Sakali sudah baulah kuih tadi, datang abang ulun papagian maantar pakai kardus Supermi. Sakali ulun buka dikira gambung. Sakalinya cangkuduk. Cangkuduk tu pisang handak buruk ditumbuk, andaki tapung, disanga kaya gambung. Itu kan kuih nang paling rendah. Itu kan kuih nang kada lipil untuk saya. Cakanya kuih gambung kan kuih bekelas. Kuih gambung tu kan kuih paling jago tu di hadapan tu. Tu kuih paling jago. Diapai urang haja tetap gambung. Dijajak urang rimik jadi limping tetap gambung. Randam ha ka banyu rahai tetap gambung. Sekali gambung tetap gambung. Itulah kuih paling jagau. Ini awak disuruh bejual cangkuduk. Orang segagah ulun nang dijual cangkuduk, apa kata dunia? Nah. Dunia aja bingung. Orang bilang ulun ni mirip Afgan. Kalimantan Timur gin bilangnya ulun mirip Afgan. Ulun sebelum ke sini Kalimantan Timur, Rabu tadi ke sini terbangnya. Orang Kalimantan Tengah bilang ulun mirip Afgan. Orang Tungkal sudahnya. Memang sudah manggil Ustadz Afgan. Sampai-sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Hah. Ulun panggil santri ulun. Julun coba pang putarakan kasit Afgan tu nang mana urangnya. Ulun kada tahu. Sakali diputarakannya Afgan banyanyi pakai kacamata agak balubak pipinya. Judul nyanyinya Kehilangan Cinta. Sakalinya kuperhatikan dasar mirip jua ai wan ulun. Tapi karena menurut beliau bejualan sampai wayah ini, saya bejualan sampai wayah ini. Buka toko material, hasilnya ya membangun pesantren nang hanyar nih. Baru 70 orang. Akhirnya ulun bejual kue, bejual bubur kacang, ditunggalakan, dikumpulakan. Kawa berangkat haji tahun 2005, 2006, laki bini ulun berangkat. Hasil bejualan nang disuruh ayah tadi. Hasil bejual bubur kawa diberangkat haji. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berangkat haji sebab bejual bubur, itu sebenarnya nyinggung perasaan ulun. Sebenarnya bukan Haji Sulam, ulun. Cuman sutradara kada tahu. Cakanya tahu, ulun yang main film tu. Kalau ulun yang main film, orang Banjar gin kada kawa maundang ulun. Kenapa? Ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman inya kada tahu. Ternyata ngikut guru tu luar biasa. Apa pasan sidin? Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani bapasan, Allah kada suka dengan orang nang besuka-suka dengan dunia. Jangan bebangga-banggaan masalah dunia. Jangan berebut masalah dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kesenangan dunia kecuali kesenangan yang menipu daya. Apa kada tetipu? Ulun nih lagi anum, kalau besurui ke atas, tarik ke bawah, mirip rambut Abang Arapik. Sekarang besurui ke atas, tarik ke bawah, dada nang umpat lagi. Makanya ulun mananahakan bangat Ustadz Uwas nih ada malilang kupiah ulun. Semalam ada nang menukari sejuta, kada menjual, 10 juta kada menjual. Kenapa? Karena kalau ulun buka, tebungkar rahasia. Karena ulun besulah deh. Ada kawa. Kan menipu kalau ibu-ibu tu gin semalam lagi anum, banyak nang kakaya Ayu Ting Ting bungasnya. Sakali dah tuha, ada nang kaya Mak Lampir. Ha. Kan menipu. Dunia ni buat sengsara. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan kambing, tensi. Kebanyakan hundang besapit, kolesterol. Kebanyakan makan ikan laut, rematik. Kebanyakan makan bakso pakai lumbuk rawit, maag kambuh. Kebanyakan makan di rumah orang, orang sarik. Maka jangan bersuka-suka di dunia ini, jangan bersuka-suka. Itu pasan sidin. Sidin asal malam gelisah, gawi apa? Baibadah tulah kepada Allah. Kalau guru, kalau kada maajar, gelisah. Nah, guru kita Uwas nih, kalau kada, nih apa ngarannya nih? Mun kada lilang, gelisah. Karena kita bermanfaat untuk orang lain lewat jalur masing-masing. Kada kawa maambil jalur kawan. Kalau ulun maambil jalur Ustadz Uwas nih, lilang, bisa kada laku. Habis basi kuih sampian. Ulun nawari tiga kali, jadi kada nukar, paya bulikan, selesai. Karena kita kada babakat. Makanya gelisahlah kita dalam setiap hari. Apabila kada bermanfaat untuk orang lain, gelisahlah kita. Maka paling tidak kita banyaklah baamal ibadah, karena perintah Allah yang kedua di dalam kitab Ihya itu, sibukkan diri dengan ibadat, sebahagian hagin ilmu, sebahagian hagin wirid. Nah, kita belum sembahyang asar, maka kita gunakanlah pulang waktu untuk siap sembahyang asar dan baca wirid. Lalu apa yang dimiliki oleh para aulia, maka bakaramah, maka mulia, yang ini akan saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, karena waktu sudah mipit, asarnya sudah banyak taliwat, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.